Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хезаш вуй тахьса? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ну, хезаш вуй со? Гуш вуй, хезаш вуй? Так, Муслим. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хезаш ву, Сайда. АллахӀ реза хуьлийла, Муслим. ХӀун ду цига, хӀума дела деш? Дика, алхьамдулиллахӀ. Шуьгахь хӀун хьал ду, могуш-хьай? АлхьамдулиллахӀ, декъана хӀиттам Дала дика леладо. Хастам бу АллахӀна. Так, хезаш ву, гуш ву боху. Всё, тамам. Яра ас, яра хӀун олура цунах ала, яра чат. YouTube чуьра дӀайиъна хӀун дара те? Так, хьажал. Модерация сообществ, чат включён. Так. Сообщение, режим участника. Так. ДӀаяьккхина хӀун дара те? Короче, дӀа ца йоккху ас, сайна дӀакъайлайоккху ас яра. Яра ас чат сайна дӀакъайлайоккху шуна. Так, нет. Отвлекать ду цо. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, дегнашна чӀогӀа оьшуш долуш долу, тӀаккха и даг чохь и хилча чӀогӀа доккха лазар долуш долу хӀума хьахор ду вай тахана, иза рияъ ю. Нехан дуьхьа хӀума леладар, я шен хӀума арадаккхар, я иза наха цхьаъ эр дара-кх аьлла, хӀума леладар дуй, тахана вайна юкъахь чӀогӀа даьржина ду иза. Цундела цу хьокъехь вай цу гондахь къамел дийр ду вай тахана доцца. ХӀунда аьлча тахана хӀора сага, бусулбанеха деш долу, мел долу хӀума Делан дуьхьа хуьлуш ду. Дуьненах иза хьакхалаш делахь, эхартах иза хьакхалаш делахь, Ӏибадатах иза хьакхалаш делахь, цунна вахар, вар, верзар, ша мел дерг Делан дуьхьа хила дезаш ду бусулба саг. Ткъа цундела тахана сийлахь волчу АллахӀ Дала даккхий ниӀматаш делла вайна тахана. Сийлахь волчу АллахӀ Дала даккхий ниӀматаш делла вайна. Вай шукар дан дуьйладелча царна, вай шукар дина дер доцуш, АллахӀ Дала ниӀматаш делла вайна. Тахана оцу даккхий ниӀматашха, тахана вай хӀинца вай дӀабоьдуш болу хьехам буй, оцу ниӀматах цхьа ниӀмат ду. Тахана вовшах тӀекхоччехь дац вай, дагӀа а дахка маьрша дац вай. ТӀаккха, амма сийлахь волчу АллахӀ Дала и аз дӀакхачош ду-кх, аз кхачадина а ца Ӏаш, и сурт дӀакхачадеш ду-кх АллахӀ Дала. Вай йист-йистехь долуш санна АллахӀ Дала вайна и ниӀмат делла. Оцу ниӀматан пусар дан дезаш ду вай. Оцу ниӀматца куфар дан йиш йолуш дац, керстанал дан йиш йолуш дац вай. Цундела тахана, масалан, ша и хьан ойла йича хӀинца интернет чохь долуш долу хӀума эр ду-кх вай. Интернет чохь долуш долу хӀума ша хӀинца пайда эца йиш юй аьлча, пайда эца йиш ма юй цунах. Ша ослунгахь яра интернет зӀе эр ду-кх вай. И зӀе вовшах уьйр хилийта нехан, вовшах тӀекхачийта, вовшах гойта, и Ӏалашонаш ма ю, коьрта Ӏалашо оцу зӀений. Ткъа и тахана и зӀе цхьа муха олу цунах ала, и пайдехь лело йиш ю иза, харцахь агӀор лело йиш ю иза. Ткъа тахана вайна гуш дерг хӀун ду, нахана юкъахь даьржина дерг хӀун ду? И зӀе, и нийса лелош ца хилар наха. Оцу зӀенаха даккхий зуламаш долуш, тахана хийла доьзалш бухуш, оцу зӀенан тӀехула хийла доьзалш бухуш тахана вайна гуш ду. Цунах вайна гуш ду-кх, дукхах болчара и зӀе шен йолуш йолу машен гойтий, ша чохь юуш йолу юург гойтий, шен дӀавуьжуш йолу меттиг гойтий, шен болх беш йолу меттиг гойтий, шен таронаш гойтий, тахана, муха олу цунах ала цхьа, ас со аьлла хьалха даккха, я дозаллаш дан эр ду-кх вай цунах, шена Дала делла долу ниӀматашах дозаллаш деш, я шен, муха олу цунах ала, ша тахана ша тӀекхаьчна долу хӀума дуй тахана, шен корматалла, ша тӀекхаьчна долу хӀума, шен тӀедеана долу дегӀ, я шен хазаллаш, тахана наха оцу хӀуман дуьхьа и дӀагойтархьама лелош ду-кх тахана и зӀе, царна долуш долу хӀума. Ткъа тахана и цо бала, бохам бахьий вайна аьлча, цо вай мел долу къоманна, вай къомах лаьцна дуьйцуш ву шуна со. Дуьненах лаьцна вай дуьйцур дац тахана, вай къомах лаьцна дуьйцуш ду, вай къомах сагатдеш ду. Вай къоман юкъахь лелаш долу хӀуманна сагатдеш ду, вай духуш долу гӀиллакхах сагатдеш ду, вай хӀаллакьхуьлуш болу кегийчу нахах сагатдеш ду, вай галбовлуш болу зударшах сагатдеш ду, вай баккхийчу наха йойуш йолу эрна хенах сагатдеш ду. Окху интернет-пространство чохь дуй. Цундела дуьйцуш ду вай хӀара. ТӀаккха цун и сенах хьакхалаш ду вай и аьлча, и мичара хьадолийна вай я къамел, и сенах хьакхалаш ду вай аьлча, иза уггар хьалха оцу интернет чохь вай дӀахьош болу болх буй, вай беш болу болх, иза рияах хьакхалаш ду. Рияъ дуй, показуха юй. Иза рияъ, и нехан дуьхьа лелош долу хӀума ду-кх иза. Тахана ахьа, масалан, Ӏайха еш йолу Ӏамал сагӀа луш видео йоккхахь, хьо сужудехь волуш видео йоккхахь, Ӏайха куьйгаш хьалаайдина КаӀбан хьалха доӀа деш видео йоккхахь, хьайн Ӏибадат гойтуш видео йоккхахь, АллахӀца йолуш йолу юкъаметтигаш тӀаьхьа а и показухаш лелош ю вайн интернет чохь, вайна гуш ду иза. Ткъа тахана и алийтархьама лелош ма дуй иза. Дела, окхунна дукха подписчикаш бу хьовсайша, окхунна ма чӀогӀа лайкаш ю хьовсайша, ва яра видео ма чӀогӀа яьржина хьовсайша. Иза массо а видеон тӀехь хӀораммо сагатдеш дерг а ду иза. Иза ма дуьйцур дац, тахана шена вон дош олуш болу нах беза-кх цхьаболчу нахана. Оццул галдаьлла и гӀуллакх, цхьаъ дан а дина, цхьа хатӀ доцуш долу хӀума дан а дой интернет чохь, вахьа хьовший. Я цхьа хатӀ доцуш дерг ала а олий, шена тидам тӀеберзор болу. И цул тӀаьхьа ша вуьйцу-кх цо. Ша ойла еш, оццул галдаьлла вай хьал. Вай нохчийн хьал дуьйцуш ду шуна вай. Вай дуьненан хьал дуьйцуш а дац шуна. Ткъа тахана, делахь ма комаьрша ву яра алийтархьама лелош берш хуьлу. Тахана хьовсайша ма чӀогӀа Делах кхоьруш ву яра. Хьовсайша ма хаза Къуръан доьшу. Хьовсайша ма хаза хьехам бо аьлла а, цу тӀехьа и Ӏалашонаш йолуша, тахана шайтӀано адам хьийзадеш ду. Ткъа цундела вай яра къамел хьалаайдинера тахана. Тахана вай хьехам бо де ду. Тахана вай пайда оьцу де ду вай. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла карадо-кх хьуна цу хьокъехь лаьцна: «إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша уггаре а шен умматах сагатдеш долу хӀума, уггаре а чӀогӀа сагатдеш долу хӀума الشرك الأصغر, жима ширк ду, аьлла цо. Жима ширк ду. Ширк ду иза, амма динах вохош ширк дац-кх иза. Вайна ма хаара. Динах вохош дерг доккха ширк олу цунах. ТӀаккха Делан Элчане хеттира бах: «يا رسول الله، وما الشرك الأصغر؟» ХӀун ширк ду ахь дуьйцуш дерг аьлла, жима ширк. Жима ширк а хуьлу аьлла. Хеттича цо хуьлу элира боху, рияъ ю ша юьйцуш аьлла. Нехан дуьхьа Ӏамал яр ду ша дуьйцург аьлла. Иза имам Ахьмада далийна долу хьадис ду иза. ТӀаккха иза сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». Сийлахьчу АллахӀ Дала боху, ша амар динера оцу нахе, массо а ша кхоьллина долу адаме амар динера ша, шена Ӏибадат де, шен дуьхьа а хила иза ша мел дерг аьлла. «ليعبدوا الله مخلصين», Делан дуьхьа леладе ша мел долу хӀума аьлла. Шаьш лелош долу хӀума, шайн вахар-вар, шайн Ӏибадат, шайн чохь дерг, арахь дерг, гӀиллакх дерг, гӀуллакх дерг, нахаца йолуш йолу юкъаметтиг ерг, ша мел дерг а шен дуьхьа хила аьлла, АллахӀ Дала ша тӀедиллинера боху адаман. Иза АллахӀ Дала вайна тӀедиллина хӀума ду иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «إنما الأعمال بالنيات», аьлла. ХӀора а Ӏамал а, цунах йолуш йолу ял а, цунах йолуш долу къа а цуьнан нийяте хьаьжжина хир ду аьлла. То есть хӀора Ӏамалах болуш болу бекхам цуьнан нийяте, бекхам диканца а, воча а хуьлу вай ма хаара. И бекхам ма цуьнан нийяте хьаьжжина хир ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وإنما لكل امرئ ما نوى». ТӀаккха хӀора сагана а шен нийяте хьаьжжина ял а хир ю аьлла. Цуьнан нийят, йоам яр бен цуьнан ца хиллехь а и нийят, масала, зудчун шен цӀийнан ден йоам ян, я шен бер дуздан, цуьнан нийят хуьлу-кх Делан дуьхьа иза дан, Делан дуьхьа иза дан, цуьнан нийят хилча, цунна ял хуьлу цунах. И цунах Ӏибадат дӀаяздо. Ша аслунгахь Ӏадат долуш долу хӀуманах Ӏибадат дан йиш ю, цуьнан нийяте хьаьжжина дуй. Ткъа цундела тахана Ӏибадаташ дуй, хӀинца вай элира-кх, Ӏадатах Ӏибадат дан йиш ю аьлла. Ткъа Ӏибадат дайа йиш ю оцу нийят тӀехула. Ӏибадат хӀаллакдан йиш ю. Ӏибадатах цхьа а ял ца хуьлуш, муххале а хьуна къа а хуьлуш хила йиш йолуш ду. ХӀунда аьлча, масала, ламаза дӀагӀутту-кх саг, хаза до цо иза. Нехан дуьхьа дах до цо иза. Нехан дуьхьа хаза до цо иза. ТӀаккха нехан дуьхьа цӀена до цо иза. Нехан дуьхьа хаза доьшу цо иза. Иза оцу ламазах цунна цхьа а ял хуьлуш яц оцу сагана. Муххале а и цунна къа хилла, цуьнгара къобал хуьлуш а дац и ламаз. Цундела оццул кхераме ду рияъ. Оццул кхераме ду рияъ. Ткъа вай тахана, масалан, рияъ вай дуьйцуш дац, нехан дуьхьа цхьа хӀума дар, масалан, милла хӀума нехан дуьхьа дар а, нехан дуьхьа хаза дар а, цу юкъа доьцуш ду шуна. Нехан дуьхьа хаза дар а. Масалан, хьо ламаз деш ву, и ламаз нехан дуьхьа дан йиш ю хьан, и ламаз хаза дан йиш ю хьан церан дуьхьа. И ша мел дерг, тахана вайна гуш ду-кх цу чохь дерг, шен цхьа а мо оцунах, гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат, Ӏибадат, цхьа а хӀума ларош дац оцу чохь цхьа а доза дан а дац. Оцу интернет чохь, мо оцунах ала, адамал дуй, адамал довш ду нехан. Тахана яра хӀунда дуьйцуш ду хаьий шуна, вайн юкъахь яра бала болу дела дуьйцуш ду шуна яра. Тахана хала хеташ вай къомо и хӀума леладеш, тахана хьо, ахь Инстаграм чохь ду вай дукхах долу лазар. Ахь Инстаграм хьайиллича, оцу чохь долуш долу хӀума бер цу чохь ду, зуда а цу чохь ю, воккха саг цу чохь ву, жима саг цу чохь ву, ша меллиг цу чохь ву-кх. ТӀаккха цу чохь меллиг цхьана хӀуманца къаста гӀерташ а ву. Муххале а зударий бу тахана чӀогӀа тӀебирзина цу хӀуманна. Иза царна аьтту беш Ӏедалш ду цу хьокъехь. Царна новкъарло ца яйта Ӏедал ду болх беш. И зуда акхаяккха гӀерташ, и зуда эрчаяккха гӀерташ дуй. Тахана шайн цхьа хӀуманаш дуьйцуш, цхьа муха оцу шаьш цхьа хӀуманаш дуьйцу моьттуш, вахьа а хуьйшуш, ког тӀе ког боккхий, лаппарза йолий, эрча йолий, гӀиллакхах юхий, вахьа а хой интернет чохь къамел ду-кх тахана зудчо, эхь ца хеташ дуй. Ткъа тахана иза вай и бала бу иза тахана, вайна тӀебеана болу бала бу иза. Тахана цо ша еш йолу йоам цу чу вахьа юьллу, цо шен мардеца деш долу къамел цу чу вахьа дуьллу, цо шен цӀийндаш шена зезаг далар цу чу вахьа дуьллу, ша мел дерг вахьа дуьллуш ду-кх тахана. Хьалха гена даха а ца эша, 30 шо хьалха иза дуьйцуш хезча а эхь дара-кх иза. Дуьйцуш хезча а эхь дара-кх иза 30 шо хьалха, масалан. Ткъа тахана цунах дозаллаш деш дуьйцуш ду уьш. Я ша Ӏамийна долу Ӏилманчех дозалла деш, я нах цецбаха гӀерташ шегахь долуш долу Ӏилманах. Иза тахана вай адамам Ӏехор ду шуна, амма вай кхоьллина волу Дела вай Ӏехор вац шуна. «يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم». Цара, царна лаьа хьуна, АллахӀ Ӏехо а лаьа хьуна царна, бусалба нах Ӏехабан а лаьа хьуна царна, амма цара Ӏехош берш шаьш бен бац хьуна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Мунепикъ хьокъехь деана аят ду хӀара. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала билгал дина иза: «في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا». Церан ша аслунгахьа дегнаш чохь лазар ду. Дегнаш чохь лазар ду, сийлахьчу АллахӀ Дала и церан мекарло бахьана долуша, ша са деккхина церан лазар боху даг чуьра. Даг чуьра лазар са деккхина ша церан. Цундела тахана ша межиг чу вахча, межиг чохь вуй хаийча сурт гӀоттош гур ду шуна. Ткъа цо ша, масалан, сагӀа лучу хенахь и сагӀа ло аьлла, шуна гур ду шуна. ТӀаккха, масалан, хьехам бечо шен хьехам чӀогӀа бу алийтархьама, иза чу кхуш гур ду шуна. Тахана шен долуш йолу таро машенаш, масалан, юкъа тахана интернет чохь чӀогӀа яьржина. Машенаш шен яра хьайнех, яра цанахь Россияхь цхьаъ бен а яц, яра аза а дац, яра важа а дац, яра санна долу духар цхьанне а дац, цхьанне а доцург дан гӀерташ, масалан. Меллиг цхьаъ, муххале вай къоман юкъахь даьржина ду-кх, массарел гӀолехь хила гӀерташ. ТӀаккха тахана оцу шен и контент яржийтархьама, и шен гӀуллакх даржийтархьама, зуда ерзана яла кийча ю-кх цо интернет чохь. Ойла еш? ерзан яьлла, лаппарза яьлла, мел болу пха тӀе беккхина, ша дӀагойтина, ша хаза ю шена внимание яйта, и дуьххьара йоллачу хенахь видео и хазех ешча, и ши дегӀ сеттош тахана, иштта лаьтташ ду-кх вай хьал. Ойла еш, вай бу шуна и нохчий. Вай бу шуна и йижарий, вай бу шуна и наной, вай бу шуна и йоӀарий. Вай ду шуна иза, тахана нехан нах бац шуна уьш, муха олу цунах ала ца хьа, цхьанхьа дӀо Европера, Африкера хьабаьхкина бац шуна уьш, вай нохчий бу шуна уьш. Тахана вайх цхьа жиммал, вайх цхьа жима къахетайша, вай къомах жима къахетайша, ма дайша хӀаллак къам оцу ерккелла интернет тӀехула ма дайша къам хӀаллак. Тахана гуш ду-кх вай, мел боккха бохам беана, мел хийла зуда йоьхна оцу интернет тӀехула, оцу инстаграм тӀехула, шен чохь саца ца лууш, шен чу ерза ца лууш, шен и страница, валлахӀи, бевза вайн наха, и страница йиц ца лууш, доьзалхо йоьхнарг вевза-кх вайн. И страница йиц ца лууш, доьзалхо йоьхнарг вевза-кх вайн. И страница еша, и болх беша, паргӀато еш, майрах йоьхнарг вевза-кх вайн. Ткъа цунаха иза ирча дац иза. Ойла еш, хьалха тахана ша йисана ю ца алийта, цӀа еана ю ца алийта, марех йоьхна ю ца алийта. Елла дӀайолуш хӀаллакх зуда дуй, елла дӀайолуш, и халонаш лалуш, вай нанош, ненан нанош лелла вайна хууш ма ду. Вайн массарна генахь ма дац вайна иза. Кхин генахь вай хьовса а ца дезаш, вай наношка вай хьовсучхьана. Цара Ӏевшинарг, цара лелийнарг, цара лелийна долу майралла, я марзхой цара лелийна болу вайна девзаш ма ду и тахана. Кхин гена вай хьийза а ца езаш. Цундела вайна хаа деза, вай кийрахь дерг, тахана вай нахах муха олу цунах, дӀахьулдан гӀертар ду вай, вай чохь долуш долу хӀума. Амма къематдийнахь хьадаьхкича, вай АллахӀах цхьа хӀума дӀахьулар дац шуна. Вай къайла а довлар дац шуна, يوم تبلى السرائر. Вай кийрахь дерг АллахӀ Дала арадоккхучу дийнахьа, тахана хьо нахана гергахь дика хила-м гӀертар ву хьо, хаза хила-м гӀертар ву хьо, интернет чохь чӀогӀа хила гӀертар-м ву хьо, амма хьан кийрахь дерг дуй, хьан кийрахь дерг АллахӀ Дала хьан арадоккхур ду цу дийнахь. Цундела вайна хаа деза, вай дикане кхайкха дезаш ду, вай дика-дика даржо дезаш ду, вай дика масал гойта дезаш ду, гӀиллакх гойта дезаш ду, вай хьайн мотт Ӏамо, мотт баржо. Дукха хӀума ма ду тахана интернет чохь дича инзаре дукха пайда бан йиш ю. Дин вай дуьйцуш дац шуна, динна гур дуьххьара лаьтташ ду вай. Дин доцург боху вай, Ӏилма даржо йиш ю цу чохь. Дин даржо йиш ю цу чохь. ГӀиллакх даржо йиш ю цу чохь. Хьайн мотт баржо йиш ю цу чохь. Муьлхха а корматалла яржо йиш ю цу чохь. Иза пайда буй иза, пайда ма буй иза. Нахана пайда бу ахь. Хьайна а пайда бу ахь, нахана а пайда бу ахь. Муха олу цунах ала хӀинца? Цхьаболчара олу-кх, ма гойта, дӀаяккха хьайн зуда, дӀакъайлаяккха аьлча. Масалан, цхьанхьа случайно, Дала тӀе ма кхачалой, цхьанхьа случайно, цхьанхьа вежарша видео ечу хенахь, хьан хьехам тӀе иза гӀоттина го-кх цунна, масалан, дӀахьулйина а йолуш, дӀакъайлаяккхина а йолуш. Цунна шен страница тӀехь гуш ю иза, сеттош. И хьан страница тӀехь иза жима дӀахьулйина а йолуш, и мила, и хӀун масал ду гойтуш хьуна цхьа видео гӀоттича, хьан связи волу цунна цӀийнда. Нохчи ву шуна и связи волуш. Делан дуьхьа иштта и видео тӀера иза дӀаяккха эр дацара ахь. А мичара яьлла царна иза? Сан зудчун страница тӀера яьлла-кх. А зудчун страница тӀехь миллионами нахана гина яц иза. Гина ю дера, къайла йолуш яц иза. Къайлаяккха а ца лаьа цунна иза. А хьайн зудчун страница тӀе дӀа ма еккхина, дӀайоккхур ю хьуна аьлла хийла иза. Делахь иштта кредиташ ма дуй, декхарш ма дуй, болх ца бича ма ца долу. Ойла е, и зуда, шен зуда нахана хьалха сетта а сеттича, дӀагойта кийча реза ву-кх иза, шена цо тӀе ахча дахьаш хилчахьана. И ду-кх вай тахана хьал. Ткъа цундела вайна хан ма хаьа, зуда тахана чуьра ара ма яьллехь, эрча йолий хаьа вайна. Массарна а хууш ду иза, АллахӀ Дала чудиллина ду и зудчунна. И зуда акхаяла ма йолаеллехьа, иза ша яла ма йолаеллехьа, автономно яла ма йолаеллехь, иза эрча йолий хууш ду, Дала чудиллина ду цунна иза. Иштта эрча ялар дуй. ТӀаккха цо, масалан, боьрша саго дозалла ца до ша болх беш ву аьлла. Зудчо дозалла до, хӀунда аьлча цунна болх бац иза. Типа ши ша цӀийнде, ши боьрша саг уровне хьалаяьлла ша, я цул тӀехъяьлла ша аьлла, и цунна дозалла хуьлу иза. Цундела и охьа а хевшина бехаш ма буй уьш. ХӀунда аьлча диниг иза дарий, важа дарий, зуда чӀогӀа юй, важа юй, зуда притеснять яйта йиш яций бохуш. Бехаш ма буй уьш, боьрша сага царна тарбала гӀерташ буй уьш, нисбала гӀерташ буй уьш. Нислур бац. Царна шайна хаа нислур боций, Дала иштта кхоьллина ду иза. Царна дезахь, ца дезахь кхоьллина ду иза. АллахӀ Дала боьрша сагана ши Ӏалашо елла, зудчунна ши Ӏалашо елла. И шиъ вовшах ца хилча мегаш дац ца шиъ. Зуда ву ю ца боху вай, я оьшуш яц ца боху вай. Амма зуда боьрша сагах таръяла гӀерта йиш яц, я боьрша саг вац зудчух тарвала гӀерта везаш. И шен вовшах тардала ма гӀоьртинехь, эцу метте АллахӀ Дала кхоьллина долу суннат дуй, АллахӀ Дала кхоллар дуй, иза галдала, галдаьллачул тӀаьхьа эцу меттехь къоман юкъахь боьхалла яржа. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху вайга: ларле. Нахана, нехан дуьхьа цхьа хӀума Ӏамал ярх ларле. Нехан дуьхьа цхьа хӀума леладарх ларле, боху вайга Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. اتقوا الرياء فإنه الشرك الأصغر, боху, ларлолаш нехан дуьхьа хӀума леладарх, ларлолаш, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза ширканах дакъа ду шуна. Делаца накъост варх дакъа ду шуна иза. И Делаца накъост вар хӀунда аьлла хаьий шуна цунах? Хьо цхьана Делан дуьхьа а доцуш, цхьа кхечун дуьхьа цхьа хӀума дан гӀерташ волу дела аьлла шуна цунах. Цундела вай, масалан, вай цӀена нийяташ хилча, вай дика-дика нахана дезаш хилча, вай дика-дика даржош хилча, иза муххале а доккха ниӀмат ду шуна, АллахӀан шукар дан дезаш доккха ниӀмат ду шуна. Ткъа цунах дарба, оцу рияах дарба хӀун ду? Дарба хӀун ду? Масалан, нехан дуьхьа хӀума леладарх цунах лар муха вала веза? Уггар хьалха ихлас ду. Делан дуьхьа ахь дар дуй, массо а хӀума, массо а хӀуманна тӀехь нийят дар Делан дуьхьа, Делан дуьхьа иза хилийта. Иза, вай ма-аллара, Ӏадат иза делахь а, цунах Ӏибадат хир долуш, хьуна цунах ял хир йолуш. ТӀаккха шен Ӏамал юй, муххале а Ӏибадат лоруш йолу Ӏамал къайлаяккхар. ХӀунда аьлча тахана Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Ӏарш кӀелахь хир ву къематдийнахь цхьа а ӀиндагӀ доцуш, цуьнан Ӏарш ӀиндагӀ бен. Цу Ӏарш кӀелахь хир ву, аьтту агӀо, аьтту куьйга царний сагӀа делла, сагӀа делла волуш волу сага, цо и сагӀа лучу хенахь аьрру куьйгана гуш доцуш. Муха оцу, оццул къайладаьхна-кх цо иза. Шен аьрру куьйгана иштта масал даладина-кх Делан Элчано. Аьтту куьйга царна сагӀа лучу хенахь аьрру куьг йистехь хуьлуш ма дуй, гена даьлла йиш яц цунна, цо къайла ца даккхахь. И цунах къайладоккху-кх цо, аьтту куьйгах къайладоккху цо шен аьрру куьг дуй, ша сагӀа лучу хенахь. Оццул Делан дуьхьа хилла цунна иза. И тахана дан а дац, тахана иштта долу хӀума нахана юкъахь лелаш дан а дац. Тахана мел верг эрчавала, муххале а ша деш дерг, ца деш дерг дийца гӀерташ. Гиний шуна, делахь сийсара буьйсанна наб ца йира ас. Хьайна диниг пафтан хӀу цунах, каладоккхуш вара со, не ламаз деш вара со. Иза ала гӀерташ, и дийца гӀерташ, ша кхаьбна долу марха гойта гӀерташ, ша дина долу ламаз хаам бан гӀерташ. Иштта ду вай тахана. Салафаш иштта ца хилла шуна. Вай хьалха дӀабахана бу, вай дай, вай ден дай, вай Делан Элчан сахьабаш иштта ца хилла шуна. Муххале а ша еш йолу Ӏамал еш вуй ца хаийта гӀерташ. Иза веллачул тӀаьхьа бен иза еш хиллий хаа ца хууш. ТӀаккха, масалан, ца хууш бен иза ара а ца долуш хилла шуна уьш. Тахана вай мел долу хӀума Инстаграм чохь ду. Вай элементарно вай сама ма девллехьа, сама ма девллехьа, вай молуш долу чай Инстаграм чохь ду-кх вай. Ӏуьйранна хьалагӀотта, цу коьрта, уггар коьрта Ӏалаш вуй статус хӀоттар ду. Статус, и статус хьоьжуш бехаш нах ма буй, уггар халахетарг иза ма ду. Цуьнга хьоьжуш бехаш нах бу. И цуьнга хьоьжуш бехаш нах буй хууш гӀиттош а ма ю и статус. А цундела оцу статус тӀехь пайда бан йиш ю, оцу статус тӀехь зе дан йиш ю. Цундела вай иза шолгӀа долу дарбанах дарба ду, ша еш йолу Ӏамал къайлаяккхар. КхоалгӀа дерг шен нийят кегадар массо а хенахь. Шен нийят дуй каладоккхуш хилар. Массо а хенахь и нийят каладаккхар дуй. Цул тӀаьхьа диъалгӀа дерг ша Делан дуьхьа дӀаваха везаш вуй дагадаккхар шена. Массо а хенахь иза диц ца деш, Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я АллахӀ, ларве ахь со. Я АллахӀ, ларве ахь со, сайна хууш а, ца хууш а хьайца накъост варх», аьлла-кх цо. Кхузахь дуьйцуш дерг уггар хьалха рияъ ду, хӀунда аьлча хаа хууш доккха ширк дийр ма дац и бусалба саго. Масала, деца накъост вийр ма вац и цо. Амма ца хууш цо дан йиш ерг хӀун ду? Иза рияъ ду. Иза нехан дуьхьа еш йолу Ӏамал ю, нехан дуьхьа олуш долу дош ду, нехан дуьхьа олуш долу, луш долу сагӀа ду. Иза хила йиш йолуш ду. Цундела вай кегийчу нахе вай ала лууш дерг хӀун дара? Масалан, шаьш илла а билла а и лелош елехь, масалан, и агӀонаш, зӀенаш, и тиктокаш, инстаграмаш, масане ю уьш, масалан. Лелаяхьара аша иза. Дала магинчу агӀор лелаяхьара аша иза. Дала магинчул сов ца долуш лелаяхьара аша иза. Пайдехь дерг даржош лелаяхьара аша иза. Дикане кхойкхуш лелаяхьара аша иза. Шаьш лелош дерг нехан дуьхьа ма леладахьара аша цу чохь. Шаьш показухах ларлойла шу цу чохь. И шайн нийяташ цӀандойла аша цу чохь. ХӀунда аьлча тахана лаахь ца лаахь вай дахар ду-кх иза. Вай цу чохь массо а хенахь мел верг, кӀант верг, йоӀ ерг, да верг, деда верг, мел верг цу чохь вехаш ву-кх тахана. Ткъа цундела бохуш ду хӀара. Цундела бохуш а ду хӀара. Тахана, масалан, YouTube йоцуш цхьа а вац-кх. Инстаграм йоцуш цхьа а вац, иза ца хилча шен дахар дӀадеш санна хета тахана, масалан, страница дӀа ца къовла шен марах йохуш йолу зуда, я шен зуда юьтуш волу цӀийнда. Тахана оццул иштта хьоле даьлла хилча тахана вайна хаа ма хаьа, иза мел чӀогӀа лазар хила деза иза. Наркотик, мел хӀума диц ма дина цо. Цундела вай массо а хенахь дагадоккхуш хила деза: «يوم لا ينفع مال ولا بنون». Вайна хаа деза, цу дийнахь АллахӀ Дала боху, цхьанна хӀумо пайда бийр бац хьуна. «مال ولا بنون», я хьан даьхнис пайда бийр бац хьуна, я хьан бераш пайда бийр бац хьуна, я хьан тайпано пайда бийр бац хьуна. «إلا من أتى الله بقلب سليم». Делан дуьхьа хьавеанарг вуй, шен цӀена дог дахьаш Делан дуьхьа хьавеана, цунний бен цхьа а пайда хир боцуш де ду иза. Цунний бен цхьа а пайда хир бац. Шен Ӏамалехь веана боху ду-кх иза, цӀена дог дахьаш веана боху, ширках цӀена дог дахьаш веанарг, къиношах цӀена дог дахьаш веанарг вуй, цунна пайда бахьар болу де ду иза. Цундела кхидӀа долуш долу хӀуманаш пайда бийр бац шуна, боху АллахӀ Дала. Я бераш бийр бац шуна, я доттагӀаш бийр бац шуна, я хьан понташ битта, я хьан подписчикаш хьуна дуьхьал тешалла дийр долуш бу хьуна. ВаллахӀи, ахь хьайн подписчикашна, масалан, цхьа къа даржадо-кх, цхьа къа даржадо-кх ахь царна, масалан, церан дуьхьа, я церан дуьхьа а доцуш, цхьа къа даржади-кх ахь хьайн агӀонна тӀехь. Оцу миллион подписчико хьуна неӀалт эр ма ду къематдийнахь, дуй? Тахана ма хьуна лайк гӀоттайо цара, къематдийнахь ер вара хьуна тхуна и бӀаьргаш кӀел шен буьйхо йитинарг, шен буьйхалла йитинарг, я шен берзина зударий битинарг, ер вара хьуна тхуна бохуша, тахана шуна тӀе кхайкхам бийр бу шуна къематдийнахь, дуй? Цундела иза я йоккха декъалалла ю шуна иза, и хьуна тӀехь ладугӀуш болу нах, я йоккха дакъазалла ю шуна иза. Цундела варийлаш, само йийлаш. Тахана дакъаза вала, тахана дакъаза вала муххале атта ду шуна хьалха хиллачуьнга хьаьжча. Хьалха, масалан, хьо чуьра ара ца ваьлча, я хьан зударий чуьра ара ца бевлча, я хьан йоӀ, масалан, 15 шо кхаьчча йолу хьан йоӀ чуьра ара ца яьлча, цунна бохам тӀебан йиш меттиг хилла а ца хилла-кх. А тахана буй, тахана хьуна хаьий хьан йоӀ хӀун деш ю, 15 шо кхаьчча йолу? Я хьайн 15 шо кхаьчча йолу кӀант хӀун деш ву хаьий хьуна, миччахь воллуш ву хаьий хьуна иза? Хьаьнга хьоьжуш ву хаьий хьуна иза? Хаа ма ца хаьа. Тахана ахь дӀало цунна иза, делахь, массеран ю-кх иза. Ца хилча лар тӀехь дац, наха вуьйцу а вуьйцу, хьайнехь динг хӀула, ваха а води, кхоъ камериг оьцу-кх ахь цунна. Кхоъ камериг оьцу ахь цунна, дуй, цхьаъ ца оьцуш. Нахах тарло олий. Цул тӀаьхьа цунах адам илбаза хуьлу. Кхетий хьо? Иза дагахь мел доцучу хӀуманна чу волу, иза хьуна хаа а ца хаьа цара цигахь хӀун лелайо. Хьуна тӀехула кхоссабелла хуьлу уьш цу чохь. Шаьш лелийнарг къайладаккха а хаьа царна цу чохь. ТӀаккха цу чохь массо а агӀора даган кхерам бу тахана, масалан, адам къаьркъамалла долало, я зина дан, обычный къинош ду-кх вай дуьйцуш дерш, обычный аьлча хӀун ду, нахана юкъахь лелаш дерш. Къаьркъамалла долало, я зина дан долало и адам, масалан. Иза цунна дегӀан зе ду иза. Физически зе ду иза. Кхетий шу? Тахана интернет чохь цунна даган зе дало-кх цуьнга. Цунна даг тӀекхачало иза. Кхетий шу? Тахана цунна даг дог дуй, хьан берийн дог 15 шо кхаьчна долу цӀена малайка дуй, хьан 15 шо кхаьчна долу берийн дог дарк до-кх оцу интернето. Ойла еш, цхьа хӀун яхь дина китайский анимеши, цхьа массо метте боьхаллий, массо страница тӀехь боьхаллий. Шуна хаа ма хаьа иза, вай дуьйцуш дерг хӀун ду. Цундела боху вай: само е, бахь пайда бе, ца бахь Ӏаддита, иза зӀе ю алий. ЗӀе тухуш Ӏад Ӏе. Иза зӀе санна лела еш. Цундела тахана иза йоккха дакъазалла а хилла дӀаерзийш йолуш ю шуна. Вай берашна а, вай наношна а, вай йижаршна а, тахана вай зударшна а, ахь тахана цара хӀун леладо хьо хьажа ца хьаьжча, тахана вай цунах жоьпалла хир долуша, вай жоьпалла, и вайга такхалур доцу жоьпалла хир ду шуна. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вай дегнаш цӀандойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай лелош дерг шен дуьхьа дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай къоман юкъахь боьхалла сацайойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай къоман юкъахь боьхалла яржош болу нах совцабойла, церан букъ кагбойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай къам шен дине юхадерзадойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай къам цӀандойла, церан дегнаш цӀандойла. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. Кхин тӀера долуш дукха дийцарна, дера дийцарна, 10 минотехь дийца гӀерташ вара со. Дика хьехам бара, АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза хилва, баракаллаху фик. لا إله إلا الله. Efendim? بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ДӀавоьдуш ву, хьо яна валай. Дера дика Ӏийсо, ах сахьт деккхи аса хьо валлалц. Машаллах. Машаллах. Дера тоьар ду-кх. Сайн дагахь, вайшин ма хаари. Сайн дагахь 10 минотехь уложиться дан гӀерташ вара со. ХӀокху ца хилира цунах. Аюб, марша вогӀу. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Делахь дац цхьа хӀума, алхьамдулиллахӀ. Делан къинхетам бу. Дела дика леладо, алхьамдулиллахӀ, хьолехь вай дуьтуш хастам бу АллахӀна. Так, ламаз нийса минуту на минуту хан ма хила по графику, да меги ба. Ламаза дити дан йиш йолуш ду азан дарца. Цо Аллаху акбар аларца цунна хан чу кхаьчча лоруш ю. Цунна хан чу кхаьчча минотехь дуьйна да иза дан йиш йолуш ду, масала, хенца деш делахь. Ма жимма собар дар гӀоле хир ду муха дийча тахана, ша цхьанахь, цхьа сих вацахь. Амма ламаз хенца ламаз хуьлуш ю. Масала, малх, масалан, цунна и ша го буй, малхан го, и чу къайлабаларца мергаш ламаз хан хуьлуш ю. ТӀаккха цо, масалан, Аллаху акбар олу, тӀаккха цунна уже ламаз дӀадерка йиш ю. Валлаху аӀлам. Марвеши нус йита йиш юй баха. Марвеши нус йита йиш яц. Марвеши нус йита йиш яц, я цхьанне йита йиш яц, цӀийнан декарахь ду зуда йитар. Зуда йитар цӀийнан декарахь ду. Цунна хьакъ ду иза. Шен лаахь, шен ваша уговорить вайша цунна, йиш ю аьлча, масалан, цунах цхьа доккха зе гуш, кхидерг хилахь, масалан, цуьнга эр ду цо йита хьайн зуда аьлла. Алахьа. Амма цунна шен керахь дац иза зуда йита. Валлаху аӀлам. Дукха юьхьа ди бойна Ӏас бевлла боху. Лелаш царна яра дика контроль хила езаш. Делахь яра-кх царна контроль хила езаш яра. Уьш шайн чохь Ӏийа безаш бара бакъдерг аьлча. Шайн чохь буьтуш балехь контроль а хир яра царна. Бакъдерг аьлча, интернет ларвеш ца хилча, и телефон ларвеш ца хилча, пайдам бац, уьш чохь Ӏашшехь, Ӏас буьйлу-кх уьш, чохь Ӏашшехь лелайо-кх цара шайн боьхалла. Ваша? Масалан, хӀинца гина хьуна цхьа мода ю-кх иза. Хийла го-кх хьуна. Тренди? Лифт чохь, масалан, доккха сурт, я муха доккха сурт далахь, иза хьалха дӀа а хӀуттий, хьиджаб доьхна, бусалба йиш яц, цо шен бетта дуьхьал телефон лоций, кху чӀаш долу сурт доккху, масалан, и статусе а хӀотто, я Инстаграм агӀон тӀе а дуьллу иза, и бат шен дӀакъевлина хилча, кхидӀа дерг хӀума дац аьлла хета-кх цунна. Иза муха ду, дан цунна хӀокху муха ду? Нормально, мегаш дуй цунна иза? Бат дӀакъевлина сурт даьккхича уьш публиковать яр. ДегӀ дӀахьулдина долуш, юьхь дӀахьулдина йолуш боху ахь? Да, хьиджаб доьхна ю иза просто, бат яц, цунна дуьхьал телефон лаьцна-кх цо. ХӀа, гина суна, гина суна иштта берш. Делахь, иза муха дийца, лар тӀехь хӀума дац иза, тахана ша зудчо вообще шен сурт а, шен дегӀ а, шен сурт а гуш долуш интернет агӀон тӀе. сурт диллар, иза арадаккхар, и шен чуьра араялар санна, нахана гайтар санна ма дай иза. Тахана ахь сурт диллина, статус тӀе хӀоттайо, статус, масалан. Цара цхьацца шайн цхьаволчу хилам хуьлу церан, закрытый аккаунт юй, зударшна бен гуш яций бохуш, цхьа тӀурле юьту цара, амма вайна хууш ду иза, церан гӀуллакх мел серьёзно хуьлу. Цундела и хӀума леладар лартӀехь дац. Тахана шен зуда шен сий лардан дезаш ю, шен дегӀ лардан дезаш ю, шен Ӏоврат лардан дезаш ю. Ткъа тахана шен агӀон тӀе, интернет агӀон тӀе, интернет пространствош тӀе шен суьрташ гӀиттар лартӀехь дац. Тахана шен сий лардан цунна ца лаахь, вай хӀинца баьхнарг дара-кх иза. Шен сий цунна лардан ца лаахь, шен къоман сий мукъане лардахьара цо. КхидӀа дерг вай дуьйцур дацара. Делахь, уггар гӀоле дерг хӀун дара хаьий хьуна, уггар гӀоле дерг хӀун дара хаьий хьуна, цунна телефон ца хилар дара-кх. Церан телефон ца хилча, цаьргахь цхьа а питана хир дацара, цхьа а ма чисто фонарик юй, фонарик сов яра-кх царна дуй. Цундела и телефон хилар, цо и телефон тӀехь соцсетиш хилар, и ду лазар. И ду лазар. Тахана царах кху ма баххара даджали эскар хилла-кх цу зударшах дуй. Оцу блогер зударшах дуй. Тахана гуш ду-кх цара яржош йолу феминизми, цара яржош йолу боьхалли, цара гойтуш йолу ирча юьхь хӀинца, и ойла е хӀинца. И зударий мел долу дуьненна гуш бу-кх уьш. Нохчий бу уьш, хӀинцалц нохчий къаьхьадий бохуш лелаш болу, мел долу дуьненна гуш бу-кх и зударий, оцу интернет чохь болуш болу зударий. Цул тӀаьхьа, цундела хьан боху хьуна нах диниг нохчий яле лаьара суна олий дуй, бехк буй церан цхьа ца лиъча уьш, дийнахь буьйсанна оха интернет чохь бехаш хилча. Ла илаха иллаллах. Тахана вай эц. Вай группа чохь цхьаммо шу теснера-кх иза. Тхан психолог яцара. А, яра, хӀа. Психолог яцара. ХӀа. Тхан кресло мел бу яра, яра. А, Адами доттагӀа. Нийса муха дац, Шахидов Адами доттагӀа. ХӀа. Нийса муха хила деза дуьйцуш дац. ХӀинца, если говорить искренне, бохура цо, что в таком ключе, да, сегодня мужчины ослабли, бохура, шайн позиции шац. Женщины сегодня стали сильнее, а мужчины ослабли, боху. ТӀаккха шайн чохь болуш болу тегара хир бу-кх цо буьйцуш берш буй ослабнуть дина. Ну да, и ду-кх цо шен цӀийнда саг вац боху ду-кх иза. لا حول ولا قوة. Шен цӀийнда саг яц боху ду иза. Шен цӀийнда саг яц боху ду, шен да саг яц боху ду, шен ваша саг яц боху, шен кӀант саг яц боху ду иза, кхетий хьо? Уьш борш бац, со саце борш бац, кхетий хьо? Яржа, яржа кресло тӀехь ехаш йолу. Ваша хӀинца, вайца Ӏеламчу наха вайна олуш хеза ду, ша-шен царна ларам болуш йолу бусалба зуда юй, цунна цо соцсеть ша лелор яц цо олуш дуй, Instagram агӀорай, Facebook, ВК, масне ю уьш. И агӀон ша-шен лерам болуш йолу зуда, ша исламанна ша приписывать еш йолу оьзда йолу зудчо, и хӀуманаш лелор яц оларх, суна хеза дукха Ӏеламстаг вац, шайхаш буй цара олуш. Тахана, масалан, зуда цхьа острая необходимость яцахь бен, шен чуьра араяла мегаш дац-кх иза. Да. Острая необходимость бен. Бакъ ду. Къуръан чу хьехийна ду-кх хӀуманаш. Бакъ ду. Иза интернет чу, масалан, араялар, шен цуьнан аккаунт мелла дӀакъевлина, хьашт мел доцург га ма гой цунна цу чохь. Конечно. Цхьа шеко ма яц, тахана шиммо къовсар доцуш долу хӀума ду-кх иза, что ша цо гойтуш яц, хьашт мел доцург цунна цу чохь гуш хилар, и вайна хаа ма хаьа иза. Ткъа эцу кепара, масалан, интернет пространство тӀе зуда араялар, шен чуьра араялар санна хьукма хир дуй цунна? Иштта хаттар дара-кх сан. Баракаллаху фик, ахи, Алла реза хуьлийла. Делахь ас хьалха хьехадина иза, иза тахана, масалан, зуда кечъелла чуьра араялар елла а, лазаме хета сайна аьлла иза. Зуда кечъелла чуьра, то есть чуьра ша шен дегӀаца цхьаьна араялар елла а лазаме хета, и оцу интернет чу арайолуш йолу зуда юй. ХӀунда аьлча цо шен дегӀаца цхьаьна араялча дӀахьуллаш елахь, масалан, Делах кхераш саг елахь, иза лишний дӀаса ца хьоьжу, я цуьнга лишний нах хьа а ца хьоьжу, тӀаккха я цо лишний нахаца цхьаьна къамел а ца до. ТӀаккха оцу чохь, вайна ма-хаъара, оцу чохь Зударшаха драконаш хуьлу, оцу пхьагалшах лоьмаш хуьлу, вайн ма хаари, боьрша нахаха. Ткъа цундела интернет иштта ю-кх иза, то есть адам хуьйцу-кх цо, адам хуьйцу цо. Ткъа цундела тахана цу чохь йолуша, иза къамеле а йолу, яза а йо, дӀа а язйо, схьа а язйо, шайтӀано шен болх бо. ТӀаккха иза ша гуш ца хилар, иза фактор ма юй цигахь, нахана арахь йолчу хенахь иза гуш ю, а цу чохь гуш яц иза цхьанне а. Ткъа цундела цунна хьаша ван йиш ю, яра хьашалла яха йиш ю, ткъа дӀаязо йиш ю, схьаязо йиш ю, вай Telegram чохь вай дуьйцуш ду-кх аса хийла, масалан. Хийла вайн жалоба еана-кх вайн окху чу шега цхьаммо язйина, ма язъе ала окху нахе али. Масалан, тӀаккха вай цундела олуш ма ду иза дашка, масалан, зударий цӀе язйина чу ма яла, канал тӀера чу вала. Иза цундела дуьйцуш ма дуй и хӀуманаш. Нахе дозанаш ца хедадайта а дуй. Ткъа цундела цхьа шеко яц ахь бохуш дерг, суна дукха чӀогӀа нийса хеташ ду иза. ХӀунда аьлча зуда оьшуш йоцучул цунна зӀе юй, оьшуш йоцучул зӀенах зе далар доцу цхьа пайда ца болу цунах. Цунах цхьа пайда болуш, цхьа Ӏилма Ӏамош, цхьа муххале а, цхьа хӀуманна тӀе а вирзина, масалан, цхьа деш хилча, я понимаю. ТӀаккха иза шен Ӏалашо ю цунна. Амма тахана вайн дукхахволу гуш долу хьал и дац-кх. Я боьрша нах ца дой цу чохь, и оцу хьолан, и хан, я зударш ца йой-кх цара, оцу муххале а, оцу гӀуллакхана и хан юй оцу интернет чохь. Цундела ша лело хууш воцуш верг кхечо ограничивать ван везаш ву-кх. Дела реза. Алла реза, Мусана, баракаллаху фик. Тахана цхьа метте тӀе нисвелла ешнера ас пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, зудчун гӀолехь хӀун ду аьлла шен накъосташна юкъахь хаьттинчу хенахь, хӀораммо цхьацца башха-башха жоьпаш делла, амма пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лиъна долуш долу жоп цхьаммо а ца делчи, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза хаттара шен йоӀ ФатӀимате делла хилла боху, Дела реза хуьлийла цунна. ХӀун ду зудчун уггар гӀолехь дерг хӀун ду аьлча, ФатӀимас, Дела реза хуьлийла цунна, خير للنساء ألا يرين الرجال ولا يراهن الرجال, аьлла боху цо. Зудчун уггар гӀолехь дерг ша тегаршна ца гайтар ду, я шена тегарий ца гар ду аьлла. Ша тегаршна ца гайтар, я шена тегарий ца гар ду аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ذرية بعضها من بعض аьлла боху цунна тӀаккха ФатӀиматега. Иштта хьаболуш бу-кх беркате йолуш йолу тӀаьхье цхьаберш вукхарах, яъни хьайн ден йоӀ ю-кх хьо бохург хилла-кх цунна иза. Иза пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза лиънарг хилла-кх иза дуй именно. Что зудчунна ша божаршна ца гайтар, шена божарий ца гар, не то что ша гайтина а ца Ӏаш, шена божарий ца гар а дац, иза уггар гӀолехь дерг ду аьлла. Ва мелла чӀогӀа дӀадийцчи, тахана понятно хӀинца и до уьш бац. ХӀинца, масалан, ала а тарло, дагада а тарло, и доцург дийца хӀума дац шу аьлча. Масалан, корта лозуш болуш, когашна дарба дар ца а хьекъале хӀума дац и. А тахана арадаьккхина долуш долу фитанна, хӀара хӀун яра, исламский психологаш буй, я блогерш буй, хӀара дуй, важа дуй бохуш. И питана даржош долу, телефон чу гӀулун дӀадаржош ма дуй тахана долуш долу, ша долу питанна. Ткъа зуда, масалан, хӀинца вай шиммо юкъадиллина долуш долу хӀума, эцу соцсеть чу ара а яьлла, ша гуш яцахь а, цунна шена гуш долчу хӀуманах нагахь санна цунна шена питана ца хуьлу, цо багӀахь хабар ду-кх иза питана ца хуьлу бохург, валлахӀи ду-кх. Питана ца хуьлу бохург хабар ду-кх. Баракаллаху фик. Телефон чу волуни пайда оьцу шаьш бохуш, а ма баххара. Тахана белхан дай бу аьлла, Дала тӀехӀиттина болуш бу. Божий а ма бац, оха телефонах нийса ирс эцалуш. Дела бацах. Хьала ваха, зударий хьала ваха, эцу питанна более расположенный бу. Вай гӀуллакх дӀадийцар ду-кх дуй ваша? Дела, вай дӀадуьйцур ду-кх. ДӀакхочун дӀакхочуре, ца кхочун ца кхочуре, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диннарг ду-кх. وما عليك إلا البلاغ المبين. И ду-кх, и ду-кх, Ӏали, ваша. Хьуна тӀехь дерг дӀакхачар ду, дӀакхачар, цунна даг чу кхачар, иза Делан къинхетам бу уггар хьалха, шолгӀа дерг оцу адаман, адамийн цӀаналла ю. Адам цӀена хилахь кхета, юхадолу. Дуьххьара хезча са далахь, шолгӀа хезча юхадолу. Ткъа тахана дегнаш цхьатера дац, муха дийча. Тахана нахана юкъахь адам эрш даьлла, царна хьехам ца оьшу, ахь мел чӀогӀа дийча цхьа пайда бац, я ладугӀуш саг вац, цхьа ладугӀуш цхьа а вацахь а дийца дезаш ду-кх хӀара. ЛадугӀуш цхьа а вацахь а дийца дезаш ду хӀара. Цундела тахана, масалан, муххале а, иза YouTube агӀо хьайиллина ахьа, хьехам беш хилча, цу чохь бехаш берш хир бу-кх эрна хан ю уьш, масалан, боху вай. И цу чу хьаллуьйш, шортигаш хьаллуьйш бехаш ма хуьлу уьш. Царна юкъе нисделча санна, цхьаьний дагах кхетахь а, хьуна ял хилча хир йолуш, хьуна пайда а хир болуш, хьо хьайн дагахь доцучу агӀор хьуна АллахӀ Дала бекхам бийр болуш агӀо юкъе. Цундела вай дӀадийцар ду-кх вай тӀаьхьа дерг. Кхин ма дац. ДӀадийцар, дӀакхачар, хьехадар. Наушникаш, микрофонаш ма яц чу гуш боху. Дела, наушник, микрофонаш аш йийцина ду-кх, дӀайигӀира-кх оха. Так. Так, я ши иташ дӀабохура вай оха чуьра. Так, я АллахӀ, TikTok чатик ма кхаьдий ду-кх боху зударий био мотт буьйцуш. Дела ду-кх. Ваша, новкъа хӀун ду хаьий хьуна тахана? Даьржина долуш долу и лазар дац, и цамгар ю тахана, телефон чу блогерство, шаьш исламский уьш бу шаьш бохуш болу, психологаш бу шаьш бохуш болу, и гӀамнаш да, гӀам эр ду цунах, хӀун эр ду цунах, суна-м хаьа. Дуккха я суна дош хаза. Феминизм яц, ваша, валлахӀи, вайн тахана гуш долу хӀума, и феминизма, и зудчо шен тега йолуш йолу бакъонаш ю, цо бахар ду-кх иза. Шен тега йолуш йолу бакъонаш ю, теган дег шена а ду, шена дег теганна а ду, тег шена тӀехь цхьа а куьйгалла дац, превосходство яц, женщина, она сама по себе вольный человек, уьш шариӀатан, АллахӀанна, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шариӀатан нис дуьхьал дерг ду-кх иза. Да. И хӀума дац, и хӀума жим-жим дуьллуш, жим-жим дуьллуш, даже бусалба йижарий бац, а церан кхетам чу доьхку эцу зударша дуй, эцу шайтӀано дуй, эцу агӀорга луний, жим-жим чу дуьллу-кх. Ткъа тахана, масалан, цхьа жиммал галъяьлла йолу йиша, масалан, цхьа жиммал галъяьлла хьагӀна йолуш йолу йиша а, и зударий бац, уьш санна ма яций со бохуш, цо царах тӀаккха кхачам бо, уьш санна ма яций со бохуш. Ма цхьа шеко яц. Ацунах, валлахӀи. ТӀеӀаткъам чӀогӀа бо цо, цхьа шеко яц, зударшна тӀеӀаткъам чӀогӀа хуьлу. Зударий вайн ма хаарий, шайна цхьа дезаш долу хӀума хаза ма хезнехь, и мел чӀогӀа дин долуш иза хилча а, и шен агӀо а долуш, шен цӀийндена дуьхьал а долуш иза хилча, йоди хьуна юьхь тӀе туху цо иза. И мел чӀогӀа Делах кхераш иза хилча а дуй. Ткъа цунаха, иза мо цунах царна чохь ду иза. Цундела и цо тӀеӀаткъам бой, аьлча тӀеӀаткъам бо цо. ТӀеӀаткъам бо, асар хуьлу, асар йиса а юьсу, вайн ма хаарий, масалан, вай хьалха дӀабан хила болла, вай салафаша шайн дегнаш ларош хилла-кх боьхачу хӀуманах, боьхачу хӀуманах. Имам Маликигара ма-дарри, масалан, хӀан-хӀа, ах аят а ам доьшур дац, цунна аят хилла цо цунна доьшуш дерг. Шен агӀор, шен далил дало, шен хӀума толадан деша гӀерташ хилла иза цунна. И шеко шена чу кхуьссича, шен цу чуьра араяьр ю ца хаьа шена аьлла-кх имам Маликс. Ойла еш, Къуръан аят ду шуна цо доьшуш дерг. Тахана я кхара чу кхуьйсуш ерш, просто къаьхьа де ма ду кхара чу кхуьйсуш ерг. Чу Ӏенош ма ю уьш, дийнахь буьйсанна. Ткъа ахь хӀун дан еш бу, масала, ахь хӀун дан гӀоттош бу и кад цу кӀел, масалан? Хьайн дег кад хӀунда гӀоттош бу ахь цу кӀел? Цу чуьра арадолий ма ца хаьа хьуна, цул тӀаьхьа, цӀа чу доьжучул тӀаьхьа дуй. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала ларбойла-кх вай наной, вай йижарий, вай зударий, вай йоӀарий. Сийлахь, валлахӀи, ца дезаш, я, масалан, цхьа Ӏоттар я гӀерташ, я, масалан, цхьа хӀума тӀедаккха гӀерташ дуьйцуш ма дац вай, я зударшна, я цхьанний дуьхьа вай цхьа хӀума тӀедаккха гӀерташ дац, хӀунда аьлча вай ялсаман йоркиш яц вай, я зударшна тӀехула. Муххале а вай бакъдерг дӀаала гӀерташ, вай мел чӀогӀа лазаме иза хилча, вайна мел чӀогӀа и лазаме хилча, и бакъдерг дӀаала гӀерташ лелаш а ду вай. ТӀаккха цу дуьхьа махках довлуш, цу дуьхьа паргӀатонах довлуш, цу дуьхьа дукха хӀумах довлуш лелаш ду-кх вай тахана, масалан. Ткъа цундела цхьаболчара аьлла-кх цара, масалан, о, хӀунда аьлча зударий боьршна агӀо уьйш буй, зударшна тӀеетташ буй, аса дуй, важа дуй, валлахӀи. ВаллахӀи, вай бакъдерг дӀакхачадан гӀерташ ду, и вайна билгал даьлла долу бакъдерг дӀакхачо гӀерташ ду, я цхьанний дуьхьал арадевлла а дац. Я сийлахьчу АллахӀ Дала вай мел верг нисвойла-кх сийлахьчу АллахӀ Дала, шен дине дерзадойла-кх вай. Диц ма де, кхана вай Ӏашура ди ду шуна. Хьоме тилахьовсархой эр ду-кх вай. Вай кхана Ӏашура ду шуна. Вицвелларг хуьлу, даг ца деанарг хуьлу, тӀехьаиккхинарг хуьлу. Кхана Ӏашура ди ду шуна, кхана марха кхабар чӀагӀдина суннат ду шуна, дуьххьара хилла долу фарз марха а ду шуна. Дуьххьара хилла фарз марха а ду шуна, мархин бутт тӀебожале, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхобуьйтуш хилла, кхобуш хилла ди ду шуна. ТӀаккха Муса, Ӏалайхиссалам, ФирӀавнах кӀелхьарваьккхина ди ду шуна, Делан Элчано ма-дийццара. ТӀаккха иза Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, ша сатуьйсу сийлахьчу АллахӀ Дала вайна цхьана шарахь къинош гечдийр ду аьлла цу марханах. Цхьана шарахь къинош дуй, ша вукху шаре валахь, исслогӀа ди кхобур дара ша аьлла хилла, цо жуьгтех тар ца волу. Жуьгтиш кхобуш хилла боху Муса кӀелхьарваьккхина аьлла. Цунаха иза чӀагӀдина суннат ду шуна, тахана цаьрша ца кхаьббехь а, ца кхаьббехь а хӀумма а дац, кхана ду шуна и, шота де хуьлу иза, кхана суббота. Иза хӀинца-м уже тахана хуьлу иза, тахана тӀедогӀуш де ду-кх иза. Иза чӀагӀдина суннат ду шуна, и дита а ца дуьтуш марха кхаба хьовса, цхьана шарахь сийлахьчу АллахӀ Дала цхьана шарахьа летина долу къинош гечдар боху забар яц шуна. Иза жима хӀума а дац шуна. ТӀаккха тахана шайн ният дан, кхана марха кхаба диц ма ле, дагадоккхуш ву шуна со дицделлачунна а. ТӀаккха шена лаахь, ша исслогӀа дерг ца кхаьблехь, 11-гӀа дерг кхаба а йиш ю шуна. Ша тахана лору дерг рузбан ди ца кхаьббехь а, шен тӀехула даьллехь, кхана Ӏийчи кхаба а йиш ю шуна иза, жуьгтех къастархьама. Валлаху аӀлам. АллахӀ реза массарна хуьлда. Вицвеллера ша боху как раз. И ду-кх вай дуьйцуш дерг. Баракаллаху фикум, жазакумуллаху хайран. ТӀаккха тахана вай тоам бийр бу, вай цхьа вай хьехаман латийнера тахана вай рузбан ца хуучунна, низам ца девзачунна боху шуна, окху чохь 250 саг ву. Иза вай рузбан буьйсанна хьехам бу шуна. Вай рузбан буьйсанна хьехам бу, вай ма-аллара, шинара дийнахь вай нохчийн маттахь хаттар-жоп эфир ю, цул тӀаьхьа еара дийнахьа вай гӀазкхийн маттахь хаттар-жоп ю, пӀераскан буьйсанна, пӀераскан дийнахьа вай хьехам бо, иштта цхьа 20 минотехь, 30 минотехь хьехам бо вай, вайна юкъахь лелаш долу лазаме долуш долу хӀума юкъа а дуьллуш, вай къоман оьшар долуш, вай къоманна тӀе Ӏоттаделла долу хӀума, вай лазаме долуш долу хӀума айдеш, хьехам бо шуна, YouTube чохь латош, Telegram чохь латош, хӀора рузбан дийнахь буьйса, хӀора рузбан ди, пӀераскан ди ду-кх иза, пӀераскан оцу буьйсанна вай латош ю шуна, тӀаккха ца хуучунна хоийла аьлла бохуш ду-кх вай. Ца хуучунна хоийла, кхачочо дӀакхачадойла аьлла дуй. Иштта хьал ду, тӀаккха вай хьехамча а хийцалуш хуьлуш ву, вай Абу Къудама а ву, Аюб ву, Фатхьуддин ву, тӀаккха Абдулвахьид ву, со а ву, виъ хийцалуша, хьехам беша пӀераскан дийнахь. АллахӀ реза хуьлийла шуна, тӀаккха аса кху тӀехь дӀаерзо эфир. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.